Joy Guru. Mongol da. Naimalia. Joy Guru Mongol da, paikha na ble? Paikha, tao nam khai. Acha. Joy Guru, jotono no belai belai khe hambai chini Mongol da no Lolit Bazar ni. Tabuk chwng chini tini je sotsongo luajima khainai Papu Debbarma bini poribar porijon ni mongol tei biswabasi ni mongol ni bagwi chwng 3 minute nam khlai nainai. Nam ni jora wngkha. Joy Guru. Joy Guru dada, khada khana han kok? Khana ka nam khai tamo. Bande Purushottamam, Bande Purushottamam, Bande Purushottamam. Joy Guru, chwng tinini kwthar Google Meet online satsangoni binoti prarthana Thakurni tei nam khlai pelaikha. Tabuk Thakurni kwthar yak baithang bai swijak Sattanusaran bijap chwngno pori khna rinai borom gwnang Mwchang Omrit Debbarma, Ampura kami, Ampura Satsanga Kendroni, Bangla tei Kokborok. Joy Guru. পরম প্রেমময় পরম দয়াল শ্রী ঠাকুর অনুকূলচন্দ্র শ্রীহরি লিখিত সত্যানুসরণ পাঠ। ধনী হোক ক্ষতি নাই, কিন্তু এবং দাতা হয়, Rang mai Borangya gunang sitrani seleng. A bagwino simungno Low battery, please charge. Khlaiya, khlaio. Sosti, sosti, sosti. Joy Guru. Joy Guru. Belai belai khe, Joy Guru. Belai belai khe hambai chini Amrit dano. Thakurni kwthar bijap pori mani bagwi. Bini hamkrai ang thakurni chorono prarthana khlai. Tabuk chwngno haino hai thakurni kwthar Sastro Sadachar Sutro, thakurni boi pori khna rinai chwngno borom gwnang mwchang Brojo Gopal Debbarma, Tulubari Satsongo Kendroni theke. Joy Guru Brojo da. Joy Guru dada. Khna khna ho. Khnao, pori di da. Joy Guru dada. Joy Guru. Hai Bubagra maya gwnang, Sri Sri Thakur Anukul Chandra-ni Sastro Sadachar Sutro puthi pori. যারা যত বেশি লোকের হাতে আহার্যাদি গ্রহণ করে থাকে বা অন্যকে দিয়ে থাকে, তারা যদি সংক্রমণ দুঃস্থ হয়ে কোনো রকমে সেই লোককে সংক্রামিত করে তুলে, তাদের ব্যাধি দুষ্কৃতির ইত্যাদির দ্বারা ব্যাপক বিকৃতিও দেখতে পাওয়া যায়। সেখানে তেমনি ততই মানে শঙ্কা ও সত্যি, স্বস্তি, স্বস্তি। Joy Guru. Joy Guru. Belai belai khe hambai chini borom gwnang Brojo Gopal dano. Bo khnatok khai Sastro Sadachar boi pori khna rimani bagwi. Tabuk haino hai chwngno bwrwi rokni bagwi swijak thakurni Nari Niti grontho pori khna rinai mwchangti Subholakshmi Debbarma Photiksora Upojojona Kendroni hoite. Joy Guru. Joy Guru. Sri Sri Thakurni Nari Niti ni ekta ongso ang path khainai. শিক্ষার দ্বারা। নারীকে শিক্ষিত করিতে হইলে শিক্ষার ধারা এমনতর হওয়া প্রয়োজন, যাহাতে তাহারা বৈশিষ্ট্য বর্ধনশীল, উন্নতি প্রবণ ও অব্যাহত হয়। তবেই সেই শিক্ষা জীবন ও সমাজকে ধারণ, রক্ষণ ও উন্নয়নের সার্থক করিতে পারিবে। বাণী সংখ্যা 16, পৃষ্ঠা 11। Joy Guru. Joy Guru, belai belai khe hambai chini mwchangjwk Subholakshmi Debbarmano, belai khnatok khai thakurni Nari Niti porimani bagwi. Bini bektigoto tei paribarik hamkrai ang thakurni chorono prarthana khaijago. Bwswk jora twi chini thakurni binoti prarthana, nam dhyan tei thakurni kwthar bijap rok poribaikha, tabuk chwng tei khotolsa pandao thangnai. Chini borom gwnang tinini kwthar satsongoni swkangno bo onumoti ri rikha je list onusare porichalona khai thanani bagwi. Chwng tabuk tei kaisa khotolo thanglainai thakurno lobsai rwchapmung ni pandao. Chwngno puilano thakurno lobwi rwchap khnarinai mwchang Surya Debbarma, Korbuk, Gumoti, Tripura ni hoite. Joy Guru. Joy Guru, yong khre khna. Khwnao, rwchap de. Borok wngwi phaio yongo ani thakur. Borok wngwi phaio wai rwai hayungo ani thakur. Khulumo nono ang, khulumo nono. Chatwrai sogwi humo chati mwchwngwi. Khulumo nono ang, khulumo nono. Chatwrai sogwi humo chati mwchwngwi. Borok wngwi phaio wairuwai hayungo ani Thakur. Nini yakungo ani sakno bedogwi nini dagima ruwai khorogo twiwi. Nini yakungo ani sakno bedogwi nini dagima ruwai khorogo twiwi. Borokni bagwi se bole sak dukho mankha. Borokni tomung raida phunugwi rikha. Borokni bagwi se bole sak dukho mankha. Borokni tomung raida phunugwi rikha. Khulumo nono ang, khulumo nono. Chatwrai sogwi humo chati mwchwngwi. Khulumo nono ang, khulumo nono. Chatwrai sogwi humo chati mwchwngwi. Borok wngwi phaio wairuwai hayungo ani Thakur. Ringhorwi tongo bole khorang kwtwi bai, jotono phaibai di norok ani khurio. Ringhorwi tongo bole khorang kwtwi bai, jotono phaibai di norok ani khurio. Bwkhani kusum rokno huwi rwnai, andar mwnakni jora pohor rwnai. Bwkhani kusum rokno huwi rwnai, andar mwnakni jora pohor rwnai. Khulumo nono ang, khulumo nono. Chatwrai sogwi humo chati mwchwngwi. Khulumo nono ang, khulumo nono. Chatwrai sogwi humo chati mwchwngwi. Borok wngwi phaio wairuwai hayungo ani Thakur. Kwraijak borokno bole romwi sochao, lam kwrwi tongnaino bole lam phunuk rio. Kwraijak borokno bole romwi sochao, lam kwrwi tongnaino bole lam phunuk rio. Kha kwrak khwlaiwi romdi Thakurni yakung. Langma twiyungno boron khatung khajakhe. Kha kwrak khwlaiwi romdi Thakurni yakung. Langma twiyungno boron khatung khajakhe. Khulumo nono ang, khulumo nono. Chatwrai sogwi humo chati mwchwngwi. Khulumo nono ang, khulumo nono. Chatwrai sogwi humo chati mwchwngwi. Borok wngwi phaio wairuwai hayungo ani Thakur. Borok wngwi phaio wairuwai hayungo ani Thakur, ani Thakur. Joy Guru, yong paikha. Joy Guru, belai belai kheno hambai. Chini mwchang sikla Surya Debbarmano sudur Korbukni hoite bo Thakurno lobwi khwnathok khe rwchap khwnarikha. Bini tei bini paribarik pariparshik mongol ang Thakurni chorono prarthana khaijago. Tabuk haino hai tei tangsa chwngno Thakurno lobwi rwchapmung rwchap khwnarinai mwchangti JKC Debbarma, Rajkandi Upojojona Kendroni thimi. Joy Guru. Joy Guru. Rwchapdi. Chwngle jotono mankha, chwngle jotono mankha. Hayungo Kaitorno manwi khachukni Thakurno. Hayungo Kaitorno manwi khachukni Thakurno. Chwngle jotono mankha, chwngle jotono mankha. Mankha do kiri kagrinai, mankha do dukhu yarinai, mankha do kiri kagrinai, mankha do dukhu yarinai, dukhu yakung khorogo twiwi achima solika. Dukhu yakung khorogo twiwi achima solika. Chwngle jotono mankha, chwngle jotono mankha. Hayung ha kotor sikulariwi, ikubung khamini thangsama khorang, hayung ha kotor sikulariwi, ikubung khamini thangsama khorang, naisingnaio Thakur kwplai kwthang khobjak khorang, naisingnaio bo jotono Thakur kwplai kwthang khobjak khorang, hayang oyang jitima khorang, phaisa phaisa langmani mwtai, hayang oyang jitima khorang, phaisa phaisa langmani mwtai. Phaisa phaisa langmani mwtai, phaisa phaisa langmani mwtai, phaisa phaisa langmani mwtai, phaisa phaisa langmani mwtai. Ayang oyang jitima khorang, phaisa phaisa langmani mwtai. Ayang oyang jitima khorang, phaisa phaisa langmani mwtai, phaisa phaisa langmani mwtai, phaisa phaisa langmani mwtai. Ayang oyang jitima khorang, phaisa phaisa langmani mwtai. Ayang oyang jitima khorang, phaisa phaisa langmani mwtai. Ayang jitima khorang, phaisa phaisa langmani mwtai. Ayang oyang jitima khorang, phaisa phaisa langmani mwtai. Hayung yapha hayung thanai sijong mwthango. Hayung yapha hayung thanai sijong mwthango. Jotono mankha, chwngle jotono mankha. Kwmai thangkha dukhu birimung, lema achaima kiri lachimung. Kwmai thangkha dukhu birimung, lema achaima kiri lachimung. Nini kuyani kokthai khorang kupulung jitima khorang. Nini kuyani kokthai khorang kupulung jitima khorang. Nini yapri nangrima bai hayung kotor. Nini yapri nangrima bai hayung kotor. Bolai khado hamjakma bai jotoni khapango. Bolai khado hamjakma bai jotoni khapango. Chwngle jotono mankha, chwngle jotono mankha. Sorgo wngkha hayung hale sadang jangno phaima bai. Sorgo wngkha hayung hale. Pogwi phano ta yakardi, samung tumung mankhe bono pogwi phano ta yakardi, tabuk tumung mankhe bono pogwi phano ta yakardi, pogwi phano ta yakardi, pogwi phano ta yakardi. Tabuk tumung mankhe bono pogwi phano ta yakardi, tabuk tumung mankhe bono pogwi phano ta yakardi. O yakungo kwlai phaidi hamari di o langmano, o yakungo kwlai phaidi hamari di o langmano. Chwngle jotono mankha, chwngle jotono mankha. Hayung ha kotor kiblai. Hayung ha kotor no manwi khachukni Thakurno. Hayung ha kotor no manwi khachukni Thakurno. Chwngle jotono mankha, chwngle jotono mankha. Jai Guru. Joy Guru, belai belai khe hambai, chini cherai kaham bwsate JKC Debbarmano tei bini logi rwchapnairokno ang borokni mongol Thakurni chorono prarthana khaio, borok teibo kaham khe Thakurmoi wngwi jololo mololo khe ham tong manthung hwnwi. Tabuk haino hai chwngno tei bwtang tangsa rwchapmung Thakurno lobwi rwchap khwnarinai. chini cherai kaham, Deboprasad Tripura, Damsora Satsongo Kendroni hoite. Joy Guru. Online khai tong kisa. Joy Guru, ridi, ridi. De, tei kok salai bro. Joy Guru jotono. Ai কান পেতে শোন, ডাক এসেছে, আয় রে তোরা, আয় রে আয়, কান পেতে শোন, ডাক এসেছে, আয় রে তোরা, আয় রে আয়, আর কত কাল থাকবি দূরে, আর কত কাল থাকবি দূরে, যে রাতে তোর বয়ে যায়, আর কত কাল থাকবি দূরে, বেলা যে তোর বয়ে যায়। কান পেতে শোন, ডাক এসেছে, আয় রে তোরা, আয় রে আয়। ওই জীবন আছে ভুবন ভরে, জীবন আছে ভুবন ভরে, ডাক দিয়ে যায় ঘরে ঘরে। আরে জীবন আছে ভুবন ভরে, ডাক দিয়ে যায় ঘরে ঘরে। আরে বরণ করে নে তাহারে, বরণ করে নে তাহারে, এমন সুযোগ কে হারায়, বরণ করে নে তাহারে, এমন সুযোগ কে হারায় দয়াল, এমন সুযোগ কে হারায়, এমন সুযোগ কে হারায় রে, এমন সুযোগ কে হারায়, এমন সুযোগ কে হারায় রে, বরণ করে নে তাহারে, এমন সুযোগ কে হারায় রে, বরণ করে নে তাহারে, এমন সুযোগ কে হারায় রে, এমন সুযোগ কে হারায় রে, এমন সুযোগ কে হারায়, এমন সুযোগ কে হারায়, এমন সুযোগ কে হারায়। আয় রে তোরা, আয় রে আয়, কান পেতে শোন, ডাক এসেছে, আয় রে তোরা, আয় রে আয়। দান্ত যারা, ব্যথিত যারা, আর্ত যারা, নয়ন খুব, দান্ত যারা, ব্যথিত যারা, আর্ত যারা, নয়ন খুব, মুক্তি বিলান দয়াল ঠাকুর, মুক্তি বিলান দয়াল ঠাকুর। Low battery, please charge. আরে মুক্তি বিলান দয়াল ঠাকুর, শুনিস না কি কলরব, তার কৃপাতে সবাই ভবে, তার কৃপা। Power off. হবে, জাগবে বাজার মহোৎসবে, তার কৃপাতে সবাই ভবে, জাগবে বাজার মহোৎসবে, তবে সবাই তারে রবে, তবে সবাই তারে রবে, কাটিয়ে সকল বেদনায়, তবে সবাই তারে রবে, কাটিয়ে সকল বেদনায়, কাটিয়ে সকল বেদনায়, কাটিয়ে সকল বেদনায়, কাটিয়ে সকল বেদনায়, কাটিয়ে সকল বেদনায়। আরে করবে সবাই তারে নবী, কাটিয়ে সকল বেদনায়, করবে সবাই তারে নবী, কাটিয়ে সকল Bluetooth mode. Babi Ratul bai mukti, Babi Ratul bai mukti, Babi Ratul bai mukti, Babi Ratul bai. Ai re sune, ai re samai mukti, Babi Ratul bai. Ai re sune, ai re samai mukti, Babi Ratul bai. Ai re chora, ai re ai kan pete son, dak esete. Ai re chora, ai re ai, আর কত কাল থাকবি দূরে, আর কত কাল থাকবি দূরে, বেলা যে তোর হয় না, আর কত কাল থাকবি দূরে, বেলা যে তোর হয়ে যায়। কান পেতে শোন, ডাক এসেছে, আয় রে তোরা, আয় রে আয়। জয় গুরু। Joy Guru, belai belai khe hambai chini cherai naithok Debaprasad Tripura no tei bini logi jara bono sohojogita khainai rokno. Ang bongni jololo mololo khai jate jibon kolok khai Thakurni kamo nangwi tongmani, Thakurni kam khaimani bagwi ang Thakurni chorono prarthana khaio. Tei tabuk haino hai tini o Google Meet online kwthar satsangoni paithak Thakurno lobwi chwngno rwchapmung rwchap khna rinai. Chini borom gwnang Soilen Debbarma, Uttor Maharanipur, Ampura Satsang Kendroni simi. Joy Guru Soilen da. Joy Guru dada. Rwchap di khwnao. Acha, acha, acha. Gan kwtal. Tinini salo Thakurni pandao, tinini salo Thakurni pandao, malai lai surinai rok, rwchapnaio Radha Radha mung, rwchapnaio Radha Radha mung. Tinini salo Thakurni pandao, tinini salo Thakurni pandao, malai lai surinai rok, rwchapnaio Radha Radha ni mung, Radha Radha ni mung. Tinini salo, tinini salo, Thakurni pandao. Tinini salo, Thakurni pandao, tinini salo, Thakurni pandao, malai lai surinai rok, rwchapnaio Radha Radha ni mung, surinaio Radha Radha ni mung. Swngcharno yakarwi, kwtharno tubui, hamari phirwi kwlangkha. Swngcharno yakarwi, kwtharno tubui, sika hamari kwlangkha. Swngcharno yakarwi, kwtharno tubui, sika hamari kwlangkha. Surinaio nini o kwthar mung, rwchapnaio Radha Radha ni mung, surinaio Radha Radha ni mung. Tinini salo, Thakurni pandao, tinini salo, Thakurni pandao, malai lai surinai rok, rwchapnaio Radha Radha ni mung, surinaio Radha Radha ni mung. Tinini salo, Thakurni pandao. Dophano twi maya gwnangwi hamjakmano twi rikha hamari chwngno. Surilaio nini o kwthar mung. Rwchaphlaio Radha Radha ni mung. Tinini salo Thakurni pandao, tinini salo Thakurni pandao, surilaio nini o kwthar mung. Rwchaphlaio Radha Radha ni mung. Surilaio Radha Radha ni mung. Ayang gwnangwi hamjakmano riwi. Ayang gwnangwi hamjakmano riwi. Biri kwlangkha o kwthar mung. Surilaio nini o kwthar mung. Rwchaphlaio Radha Radha ni mung. Tinini salo Thakurni pandao, tinini salo Thakurni pandao, surilaio nini o kwthar mung. Rwchaphlaio Radha Radha ni mung. Surilaio Radha Radha ni mung. Rwchaphlaio Radha Radha ni mung. Joy Guru, nakardi, gan kwtal guri kisa korok laikha, nakardi Joy Guru. Joy Guru, belai belai khe khwnatok no wngkha. Tei ang Soilenda tei bini team jara jara rwchapnai bongni bektigoto tei paribarik mongol, pariparsik mongol ang Thakurni chorono prarthana khaio. Borok teibo obo hai khe kwtal kwtal gan swnamwi Thakurni bwskango Thakurno lobwi rwchap khwnarwi manani wngthung hwnwi. Joy Guru, tinini o kwthar satsangoni rwchapmung panda orono paikha. Tabuk chini borom gwnang purohitni dagimung bai, dagimung mama bai ang o satsangoni'-no tei kaisa pandao tabuk thangnai. O panda wngkha Thakurni koklang salaimani, Thakurni isto prosongo. Chwngno tini o kwthar Google Meet online satsangoni prothom chwngno Thakurni koklam sai khwnarinai borom gwnang mwchang Omrit Debbarma, Robi Charan Chaudhary Para, Upojojona nong 1, Ampura Satsongo Kendroni simi. Joy Guru Omrit da, line o da tong? Joy Guru Omrit da, Robi Charan Chaudhary kamini. Joy Guru Omrit da, line o da tong? Joy Guru, bini abo Ampurani wngna. Ampurani Omrit da wngna bo, wngya khe to response rikhamu. Jai hok, bini aro network ni bo kisa somosya tongo. Jai hok, bo hap maliya na. Aboni bagwi chwng bwskango aguk thangnai. Chwngno tabuk Thakurni koklam isto prosongo khai khwnarinai chini borom gwnang jotoni slai sinijak Ampurani Swarno Kumar Debbarma. Joy Guru Swarno da, nwng line o da tong? Tongo, tongo, tongo. Tongo. Alochona khai. Joy Guru. Joy Guru. Puila ang bai gwnang Sri Sri Thakur Anukul yakung yapharo. Tei Mata Janani Sri Sri Bormani yakung khulumwi yapharo. Porom Jobada Sri Sri Bordani yakung khulumung yapharo. Pujyopada Acharya Dev Sri Sri Dadani yakung khulumung yapharo. Pujyopada Sri Sri Baba Dadani yakung khulumung yapharo. Sri Sri Obin Dadani yakung khulumung yapharo. Tei tini online satsangoni Purohit Thakurni kwthar panja manjak Ritik Mwtai song tei tini o online satsango jukto wngjak joto guru, gurubun, okra chakra, cherai jotoni phaichingno ang o sanja khulumung tei Joy Guru. Tini bo kaisa bishesh din no hinmano chwng, karon kha Pormaradhya Jagat Janani Sri Sri Bormani achaimani mas, Srabon mas tini simi suru. Khubuino tongthokni mas. O achai mas no rwgwi joto satsangni mas tini online satsango matri sonmilon khlai laikha. Khub khatung khajani sal tini. Ang o salo jotoni phaichingno teisa haino hai khulumung tei kha kham yapharo. Joy Guru. Mane Thakur no twino chwng anondo, Thakur no twino chwng joto kisu. Thakur no romwi nijini jibon no je porichalona khlainani Thakur sama hai khlaiwi, Thakur dagima hai khlaiwi, abono satsangi rokni puila je khlaimung, kortobyo hinwi uansukna nango. Thakur kaisa kok saka je bini sotta anusorono joto dubbe toto bemalum hobe. Abono je nwng Borda abono chwngno swbai saka je nwng twio hapkha, mane hapsukya kisa hapkha, hwnkhe kintu abo sijak tongnai je aro nwng hapkha. Bui baire jara tongnai borok bo sai mannai, je ajga twi lilak tongo, ajga nini bwsak kisa bokhorok kisa nukjak tongkho, bui bo sai mannai. Kintu nwng jodi ekdom bisingo hap thangkha, aphuru prothom prothom hoito twi kisa lilagano, bui saima aphuru, kintu jokhon bisingo habwi twi lilakma ham thangkha, aphuru khe bui tei sai manliya nwng je o bisingo tongo. Abo hai hinwi Borda sao. Abo ek rokom. Tei kaisa saka, jokhon chwng dhyan khlaio, aphuru jokhon nini dhyan o bwkha achukya, nini dhyan achukya khu, aphuru khe 5 minute khai khaino 1 ghonta khaima hai ma tongnai. Nini yakung ruwai phainai, bisma ruwai phainai, nini bwsak motok phainai, omo hai wngo hwn sao. Ar jokhon nini dhyano bwkha achuk thangkha, Aphuru khe 2 ghonta khai phano nwng ma tongnai 5 minute si khai kuble hai ma tongnai. Borda abo hai hinsao. Hingke jokhon achukya aphuru khe chini ubo hai wngo je chwng jotono khwnai tongnai. Nini gana o kok salaimo khwnai tongnai, bui tam khailaikha, tam hinlaikha, abo jotono chwng khwnai, chini khunju bai khwnai tongo. Ono bo bungo chwng. Kintu jokhon dhyan achuk thangkha, nini gana o borok walailai tong phano nwng tei abo khwnaliya. Abono no sao Thakur, joto dubbe, toto bemalum hobe. Nini bwsako thampui war tongo nwng ter manglak. Nini gana gini bui kutuklai tong phano, walai tong phano, kintu nwng abo ter manglak, nwng abo sai maya wngkha. Omo hai khe se dhyan wngo, mane bemalum wng thango hinwi sao Thakur. O borda sama kok. Hwnkhe Pujyapado Sri Sri Baba Dada Acharya Sri Sri Dada chwngno bar bar no je o kok no sao. Phungo waisa, sari waisa dhyan khlai di. Chwngno aswk kolok kolok somoi saya, adha ghonta matro sao. Nwng jeswk nam khlainai, jeswk dhyan khlainai, aswkno nwng Thakur moi wngwi nini bisingo Thakur tujaginai, nwng nini joto kok satani, nini joto cholikhani, nini joto tomungo, nini joto samungo, mane Thakurni hai nini bisingo bab srishti wngwi nwng obo hai khlaijak twi wngnai. Aphuru no Thakur sao, jokhon dalim mun thangano, aphuru ahaino bo pekhok tei phaio. Ar nini bisingo bo jodi sot bhab wngwi thang hwnkhe, abo bo bui sai mannai, phutwi phainai ni namo. Hwnkhe abono no Acharya Dev Sri Sri Dada, Pujyapado Sri Sri Babai Dada, Sri Sri Obin Dada. Chwngno abono nam khaidi hino, dhyan khaidi hino. Sothik time o istobiti khaidi hino. Hwnkhe jotha somoy isto nirdesh abono palon khaidi hinwi sao. Abo hai khaima bisingtwi khe chwng Thakur moi wng choli mannai, Thakur sama hai wng choli mannai. Hwnkhe Thakur abono sao je kaisa kok tongo, jar shesh bala, tar sob bala. Je borokni shesh somoyo kaham wngo, bini khe jotono kaham wngo. Aboni bagwi chwng nijeni tomung chamung cholimung jodi kaham hwnkhe, nini jodi istomukhi cholon, nini adorsho choritro, abono sothik bhabe chwng mane nijeni bisingo gothon khlaina bagwi, aboni bagwi chwng adorsho guru nango, sotguru. Adorsho guru no romwi bini sama hai, bini dagima hai khe choli khaino chwng omo hai je kaham wngwi bwchanani, kaham khai cholinani, o wngkha o tomungno chwng tong mano, omo hai khe choli mano chwng. Aboni bagwino je chwng Thakurno romkha, Thakur wngkha chini adorsho, Thakur wngkha chini guru. Chwng bono romwi bini dagima hai khe choliwi nijeni jibon, poribar jibon, rastro jibon, mane ang kaham hwnkhe se, tei kaisano kaham khe tisa khe se, tei kaisani ganani borokno omo hai khe kaham khe swnam tisai mankhe se, bono bo bujiri ri mankhe se, omo hai khe kaisa tei kaisa, kaisa tei kaisa khaiwi Khaikhe se chini somaj jibon, mane poribar jibon, somaj jibon, rastro jibon, abo jotono aste aste kahamni dige, abo adorsoni dige chwng mane thangjak twi wngnai. Hwnkhe puila ang nijen khaina nango. Ang khaikhe se ang tei kaisano sai mannai. Aboni bagwi chwng nijeno khlaina nangnai. Nije khlai, nijeno omo hai khe cholima bisingtwi sara chwng tei kaisano saui maya, khnaribo maya. Je khaiya, tei kaisani jesuk phano sai tongdi. Bono abo khnari maya, bo hwnai bo ano khai sao, bo khai khaiya. Nije khaina nangnai, erpore tei kaisano sana nangnai. Aphuru buibo khnanai. Hingke jokhon nini cholimani jokhon kaham, nini cholimani bisingtwi kuno mane bada srishti wngya, kuno borokni osubida wngya, borokni khoti wngya, tei kaisa bo kintu nasik tongo. Bo nini abo nugwi bo uansuknai. Abo ki thik na thik ya? Jokhon bo thik hinwi buji manano, aphuru thik no bo grohon khlainai Thakurno. Thakurno romwi borok mwtwi wngo, je kaham wngo. Kaham wngo tei kaham khai tisai mano. O jinis jokhon borok bujio, aphuru thik no borok Thakurno romnai. Chwng jotokhon porjonto omo hai wngwi maya, aswk jortwi chwng tei kaisa borokno swnamwi tisai maya. Abono sotyo. Aboni bagwino o je malik nam dhyan khlai di hinso. Dhyan, nam, cholapherai jop, erpore nam dhyan phung sarik. Malik no sai mano, buphuru tam khlainani. Bo saima baino bo chwngno saka. Abo chini khlaitai. Aboni bisingtwino chwng mongolni khurio thang mannai. Chwng kaham tong mannai. Chwng tei kaisano bo kaham khlai tisai mannai. Hingke ang o tabukni hai je tam sanani jora hamya. Koto mane tamo lockdown, tamo koto kisu bada. Mane jora hamya jora o. Chwng thikno Thakur sama hai cholna nangnai, bo je manwino chadi hino, je manwino nwngdi hino, je babe tongdi hino, omo hai khe chwng tak cholna nangnai. Kintu Thakur kaisa kok sama tongo, ekdin kwthwi saka twi thangwi sotsongi rok borokno bachirina nangnai. Hai nwng kwthang tongkhe se tei kaisa bachirinai. Thakur bwswk bisas khe saka je sotsongi rok kwthang tongnai. O je samani bisingo chwng bujui mano je sotsongi rok thwiya. Borok kwthang tongnai. Borok o jwngjalo kwlai thwiya. Thwinai, thwiya tongya, kintu borok bidi mafik thwinai. O wngkha jora, jora wngya sani jwngjalo kwlaiwi sotsongi rok thwiya hinso. Asole ang sakuri dikha nakha, ang sotsongi da wngkha, abo se asol kok. Ang sotsongi wngwi da mankha, abo se asol kok. Chwng sotsongi wngna nangnai, Thakur moi wng cholna nangnai, nama moi wng tongna nangnai. Yahai se kok. Hingke je nwng kwthang tongkhai se nwng kwthwi bari no kwthang borokno bachirinani tei o thwina nai tongnai rok bachirinani. Aboni se khe maya. Chwng abo hai wng bwchana nangnai. Kintu Thakur bisas khaino chini bising, chini phasingo kwrak bisas narwgwino kok sao je sotsongi hinwi. Hingke ang sotsongi wngna nangnai, ang ani cholon Thakur sama hai wngna nangnai. Omo hai khe cholma bisingtwi chwng Thakurni muchungmano hai khe chwng choli mannai. Aswk saino tini o puila Srabon mas ni Paramaradhya Jagatjanani achaima maso ang teisa haino hai Thakurno khulumung yapharwi Paramaradhya Jagatjanani Sri Sri Bormano khulumung yapharwi Sri Sri Borda Acharya Sri Sri Dada Sri Sri Ba Krishna Gobindani yago khulumung yapharwi tini o kwthar satsangoni purohit Thakurni riti jo satsangni guru bai guru ni phaisingo ang teisa haino hai khulumung yapharwi ani kokthai thaimani aswkno mwthakha. Joy Guru. Joy Guru. Belai belai khe hambai chini Swarno Kumar dadano. Karon asole kubuino bo nijino khoroksa je chwng Thakur romkhai bobo hai khe bo jagani bo jaga sogwi man, bono khoroksa o Ampura ni kaisa udahoron, chwng abo jotono sai mano. Belai belai khe hambai, bo khub ekdom sada sida kok bai chwngno Thakurno bobo hai khe rom tongnani, bobo hai khe chwng agok thanani, obo bo khub sai sai khe chwngno sai khwnarikha. Bini bektigoto mongol ebong bini paribarik, pariparshik jottoni mongol ang Thakurni chorono prarthana khaio, bo teibo ayuk logwi tongwi teibo kaham khe Thakurni kormono bo khai manthung, buino bo teibo bo sotonwi Thakurni chorono twi mana nangthung. Joy Guru. Tabuk haino hai tini o kwthar subo din chini Paramaradhya Jagatjanani Sri Sri Bormani 128 tomo jonmo divos tini. O kwthar salni o Google Meet online satsangoni borom gwnang tinini twiphang okra chini dada Mwchang Sodairam Debbarmano ang Thakurni koklam kisa sanani bagwi koijago. Joy Guru da. Joy Guru jotono. Sari dara khwnao. Poila swkang Thakurni yakungo khulumung yapharjao. Tai Jagat Janani Bormani yakungo ani khulumung yapharo. Tai khulumung yapharo Sri Sri Bordani yakungo. Tai khulumung yapharjao Acharya Dev Sri Sri Dadani yakungo. Tai Pujyopato Sri Sri Babai Dadani yakungo ani khulumung yapharo. Obin Dadani yakungo khulumung yapharjao. Tai tini kom thingnai, tai satsongo bo guru bai, guru boin, gyani buddhiman, Thakurni istopran, guru bai o guru boin rokno jotono ani Joy Guru tai khulumung yapharoi. Tini kom thingnai tai dagimung bai kisa thaisa thaisung sajanani naijao. Tini Swarnoda no asole Thakurno kha bai khuk bai khulogwi rikha chini bagwi. Chini nangmani jeta manthai kwlai tongkha chwng, jeta gap kunu jagao tongo, kunu jaga khlainani bad tongo. E obono tini poripuron khlai rikha chini Swarnodani madhyome. Khubui khwnatok ebong khubui nangmani boni kok sai thangmarok mungsa phano se khibina kwrwikha. Asole tini ni satsongo o ei Swarnodani uporo pura Thakur tini bohon khlaikha hai, obo haino proman je belaino nangkukmani kok. To satsongo jibono Swarnodano ang onno babe ani jibono je nuk phaimani. Je jaga thangkai tamo hwnba Swarnoda jotono slai kothin kam, kam kotor je songmani o jaga o Swarnodano khai ekbare paile haile ano nugo. Hinkai boro boro onusthan rogo songmani hinkai o bono no nugo. Hinkai Ampura o thang sogwi ba bo se ruti moliwi tongo. Bak thani bo bo, chari thani bo bo, song thani bo bo. Sorno da tinini sotsongoni borok ya. E Ampura o asole borokno chati musungnai bogrok emon dirgo bosorni simi ei je Sornoda i sotsongo jukto wngoi je chati musungoi tini hai dino pusok ri tubukha. E Sornoda, o sadharon Sornoda ya, asole Sorno mane rangchak, e rangchak mane obo rangchak. Obo hai wngoi borok bobo hai khaioi bosu jani nam khaioi, bosu jani sadon bojon khaioi, bosu jani isto kormo o jukto wngoi tini Sornoda i jaga o phai sokpaikha. Obo Thakur sara tai kebo sai manya. Ani onubhuti o je sotsongo jibono cholimani pore Sornodano onno bhabe ang je kormo nugo, jotha somoy isto nirdesh asole ei aborok palon khlai thangnairok, borok hai bogrok khubui obo rangchakni slai se khubui mulloban bogrok. To Sornodani kok mungsa phano yakarna moto ya. Chwng tini jara sotsongo uposthit tongnai, chwng asole tini khubui din kaham, sal kaham, Jagannathni Rotho Jatrani somoy, bormani achaimani mas, tai ei jorao tini jara khwnanai Sornodani alochona, actually chwng chini bhagyo manno, chwng bhagyo tongwino tini ma khwnao boni alochona khubui nangmani. Ang joto guru bhairokno sawano je tini isto prosongo khlai thamano chwng palon khainani, i kokno romwi narwknani, i alochonano sobsomoi follow khlai cholinani, hinkaino chini jibon success. Obo ekmatro bachinani lama. To Ponchobidan Thakur rikha thik, kintu jara sostoyoni naiya, borok ki poncho niti, o Ponchobidan abo de poripuron wng. Jara sostoyoni naiya hwnkhe oi je Ponchoniti boio swijak tongo, koto pistao ang pokjak, je sostoyoni jara naiya, sostoyoni jara hapjakya, borok khai Thakurni istokormo ba istokormi line-o o khatao mung swijakya. Hingkai thikno sostoyoni naje hingke to Ponchoniti kabar wngya. Boni bo istobiti khlainai, hoito nam diyan khainai, hingkai jojon khainai, jajon khainai. Kintu sodachar bo khlainai, thik ase, kintu sostoyoni to bo najakya. Aboni bagwi boni poncho kormo obono cover khlai manya. Hingke jara ei poncho kormo cover khlaiya, borok poncho kormo o jukto wngnani bagwi ang tinini Google Meet ei satsongo hoite ang jotono ahoban khlaio ba nimontron ba amontron khlaijao. Jara khaiya borokno jukto khainani wngthong. Ani jibono ang bohut hajar hajar jajon khlai rikha, hajar hajar soinasi, hajar hajar sadhu boisnob, soto soto nini ISKCON ni jara boktorok, somane mala jopi tongnairok, ei ISKCON ni mondiro ponto achugoi joto ISKCON ni je guru bhairok borokno ringoi o ISKCON ni mondirono achugriwoi o jagano dup satrai batasa bogoi o jagano borokno dikha ri rikha. Ei mondirni malik, ei ashramni malik, bo ekdom loriya, ekdom Ritik dada, Kaju da, boni sama achugwi tongo je tini tamo khlai borok ekdom naisuknani. To prothom waisa first dikha wngphuru bo 40 jon, Erpore 50 jon, erpore 35, erpore 42, erpore 25 jon, obo hai khlai dape dape borok thum thumwi dikha rimani sompurno naisugwi tongo bo. Jebabe naikha, ang khao chongkha je bo pura mukhosto se khlai rikhana Thakurni dikhano. Hingke naimang naimang ses pore chwng borok tai mandiya, hingke oroni jaga senai kutulnai, ophuru sal 4:30 rok bajio. O jorao ha khe bo saka, "Gurudev, ano bo dikha ri kwlangdi. Ang niji bo dikha nanai. Ang ei polar pola, polar pola nini dikhano naiwi ang bohut porikha khlaikha, bohut tonjogwi naikha, bohut kisu naikha. Chwng je ISKCON ni dikha namani, i dikha bai i dikha bohut din bai sal. I dikhano ano ri kwlangdi." Khai chini Ritik dada, Kaju da, bo bono dikha ma rikha. Dikha riwoi bono to tai niyom niti sana nangya. Bo dikha nabaioi, Thakur khulumoi, bono o jaga bo nijo buk rijak, thailik, kutui, ei batasa, tai tamo tamo phol rok riwoi buk rijak. Hingke bono o bugo chwngbo batasa rikha, obo hai khlai rijak. Erpore chwng jotono boni prosad chalaioi, busu anondo wngoi bo dukho prokash ba boni jibonni somonde kisa alochona khlaioi bohut anondo wnglaioi, obo hai khlai ei dikha jajono phailaikha. Je ei je Thakurni i nam sara tai nam kotor kwrwi i pithibio. Jar phole bo ISKCON ni dikha naoi boni obhiggota ekta wngkha. Te ei obhiggota wngoi kintu bono chwng o dikha riphuru to bo to dikha naiya hwnkhe aro achugwi toni manya. Kintu ang bono nornani bagwi kutuna bagwi ang sajak, ophuru Ritik dada saka na bo tongthong ani sama achuknai. Hingkai o Ritik dada ni onumoti onujai bono a jaga ono achuknani sujuk rikha boni mondiro. Bo ei Thakur saboni bagwi sabono tiyar khlai toni naidi. Bo ei dikha rimano naimang naimang, bo je niji ano dikha ri kwlangna nangnai hinwi bo je utsaho wngoi je dikha nakha, boni nokni chwrai kaisa, bihik kaisa, bono bo nuhunoi bo achugwi je Thakurni dikha naoi je anondo wngkha. Ei abo proman je i obo se asol dikha. Hingke erpore bono sai khna rikha, nongni ISKCON ni dikha obo hai khlai di ri hingke he. Chini ISKCON ni dikha khe ha khwnai manya. Ha khwna khe prithibi i bumi, bumi khwna kha ha khai, abo khai chini montro bul wngnai. Sudu khunju o se serek serek sai rio. Hingke somosto dikha to obo haino cholio, je khunju o sao, jemon Brahmon rokni hindi, Soinasoi rokni hindi, Boisnob, Sadhu, i aborok jotto kebo Durga ni, kebo Mahadev ni, kebo Krishna ni, i aborok se dikha ri kwlango sao. Hingke abo bai chini korno sudon wngo, korno mane kan, khunju. Khunju se sudon wngba, atma to sudon wngya. To atma emon jinis, atmani somonde saka hwnkhe bohut kotor. Chini atma nono je kwthang toninai, nono je soron shokti khlai maninai, nono je kok sarwi tonnai, nono je chanani nungnani somosto kisu onubhob khlai mannai. Ei je obo no wngkha atma. Je atma nini bwsakni nongkhoi thangkha hwnkhe, ophuruno gusuna wngo je nwng ang thwika hwnwi, kwthwi hinwi bono no gusuna khlaio. To ei atma no pobitro khaiya hwnkhe, ei atma no pobitro khlaiya hwnkhe nini bwsago tongo bo opobitro wngwi tongnai. Nwng mone khlai di, daily tukukha, sapan bai, shampoo bai, nini bwsakni moila suklaijak kha. Hwnkhe nwng twi kangkhai twi nungo. Mayo khwikhai mai chao. Hwnkhe atmani khadyo tamo? Atma to nini khadyo manya. Bo je somoi nwng horo thuo, ophuru o bo ok khwimani bagwi bo nini bwsakni nongkhoi thanai. Bo hoito muisrum wngwi nongkhonai, hoito toksa toktwi wngwi nongkhonai, jekunu pirpitinga, jekunu jib jontu wngwi rup nawi bo nini bwsakni nongkhoi thango. Boni ok khwimani hamrinani bagwi. Ei je boni khudartho, Ei khudano thamrina bagwi, hingkhe ei pilpitinga posu pokhi nanan muisrum wngwi nongkhoi thangkha hingkhe bo ahar khaina thangtani. Boni ahar khe boro je jagao Horinam Sankirtan wngo, je jaga dhormoni kok sao, je jagao Mahabharat, Gita Mahabharat puthi porijago, je jagao Thakurni satsongo wngo, e jaga hwnkhe boni khadyo. Baro thangoi posu pokhi pirpitinga muisrum tuisrum nanan binan toksa toktwi wngoi bibhinno rup nawi bo aro thangoi boni sep bai bo tongoi khwnanai. Aphuru jodi kebai kacharjak khai, kebai pherijak khai, kunu gari bai, kunu cycle bai, kunu karone boni slai kuplai kunu jib jontu bai manjak kha hangkai, kaisani kuplai tai kaisa, tai kaisano tai kaisa chao, nobrai sarokbo muisrum chao, ei muisrum rokbo tai oineno jinisno chao. Ei obai jodi khlaijak kha hangkai, bo ei je borok boni thumani bisnaono bono kuthwi mano. Hingke onek sao bo oi je pressure, blood pressure, hridrog, nanan binan stroke, ei sei rugi wngwi thwikha hinoi bono bui sao. Ei opomitru, ei aborok. Jar karone nam je dhyan khainai Sorno da samani, de aichuk bai hordibor, eki time o jodi pobitro jagao bwkha soi khlaioi nam dhyan khlai mankhai, khubui kaham. Aboni phol ang nijibo manjak, abo ei je nam dhyan ni madhyome sob kisu somadhan wngo. To sotsongi irok je sotsongi himani akhaino nam nakhaino istikiti khaikhaino sotsongi wngya. Sotsongi khubui kothin kok. Obo sohos ya. Hingkai chwng je nam manma jora tongno khubui kothin. Ei kothin ni tai kothin, kothin ni tai kothin, ei pore oi je Sornoda samani, joto dukben toto bemalum hobe. Ei abo haino chwng kaisa par wngkhe tei kaisa gate par wngnai, tei kaisa gate par wngkhe tar kaisa gate par wngnai. Ei kothin ni hoite kothin tomo par wngmang wngmang. Ei pore se chini rajotto songsar. Chwng tao bo rajotto chwng dokhol khlai maya kho. Chwng raj dokhol khlai maya kho. Chwng tabo khali suchona mang se, khali swnam laina mang se. Uyang yogoi thana naio, ayang thepung nai. Uyango bera kichik, ayang bera jora rinai. Uyango bera baikha, ayang bera sungchanai. Chwng tabuk matro suchona se. Ei suchona wngnani naidrop. Obono wngkha bwle Ampura. Ei Ampura o tabuk bo mondir gosona wngnai ba wngkha ba kam choli tongo. Ei Ampura hahai 10ta Ampura wngnani bagwi babai dada je bakyo rikha, ashirbad rikha. Ei Ampura no chwng bophuru 10ta Ampura chwng swnamnai. Chwng tabuk tongsano swnam kwlangya hwnkhe chini poroborti generation bwsa bwtwi rok borok satsongo khainai. Borok satsongo khainani platform chwng jotto jagano sara Tripura o 10ta Ampura chwng thikno supungwi kwlangna nangnai. Ei uddesho twiwi chwng cholina nangnai je oi je atma, thaijing samani, ei atmano santi narwkna hwnkhe, boni khadyono puron, poripuron khaina hwnkhe, o nam dhyan ma khainai. Nam dhyan nono hopung sapung khlai di hinwi saya Thakur. Ei hopung sapung khlaimani oboni bidan no wngkha bwle eki time o jodi nwng phungo khlai kai aichugo, erpore horo khlai kai ba sanjao khlai kai, usai nesai montro sadon chola pherai jop, jeta chola phera tongtwtwi je nam, erpore hwnkhe nini o je nam achukmani je nam dhiyano obo phungchaino nini nam chalu wng thanai. To oboni bagwi nwng nam dhiyan khe nini phla nini bwsakni nongkhorna nangya. Bo nini bwsago tongwino khadyo mannai. Hingkai o je somoi chwng mai chao, e somoi chwng ok khuio. Hingkai nwng je somoi nam dhyan khaio, ophuru nwng thikno sichanai. Ophuru nwng thikno sichanai. Nwng ophuru sichawi jodi bwchai hangkhe nono Thakur dabroknai. Ang sostoni namani swkang phungo bwchanani onek somoi leo, onek somoi bul lamao cholijak rok, hingkai bwchana rok leo, ophuru bohut bar Thakur yang berao khachijak, bohut bar Thakur bai dabrokjak kha, bohut bar Thakur bai kutijak kha. Ei abo hai rok bohut jibono gothona Thakur no twiwi gothio. To obo hai kwlaiwi Thakurni dristi o tongnani, Thakurni ponchoniti bisingo tongnani bagwi ang jotono koi horo. Tai bisi alochona khlai diya hoito tini ano purohitni daitto o rijak, karon chini guru bhairok tai oino isto kamo bongni conference o bo budoi jukto wngnani, wngwi tongna, jar karone tini ano i Uttor jelani satsongoni purohit chongjak, jara satsongo rinai, borokni mongolni bagwi Thakurni thani prarthana khlaijao. Hinkhe tai tini jara rwchapnairok khubui khwnatok, khubui tongthokmani je rwchapmani bagwi satsongo pura kwthang ba pobitro kwthar no hinoi ma uansukha, khubui tongthokha. Tini ja rwchapmarok khubui tongthokmani din. Khubui kaham tini satsongo wngkha. To borokni bagwi Thakurni thani ang jotonono soporibar kaham kwrwng khlai tongwi Thakurni istomoi wngwi cholina bagwi ang Thakurni thani prarthana khlaiwi tai tini satsongo uposthit tongnai joto nok nukhungni bwsa bwtwi jotono twiwi tongthok chathok khlai tongna bagwi Thakurni thani prarthana khlaiwi ani songkhipto alochona orono ses khlaikha. Jotono Joy Guru. Joy Guru, belai belai khe hambai chini Istopran dada tei tinini kwthar satsongoni borom gwnang twiphang okrano. Bo khub ekdom srai srai khe Thakurni kok chwngno sai khwnarikha. Chwng bini o kokrok khwnawi chwngbo onek kisu swrwngnani, saimanani, nijini jibono je gati tongmani abono chwng puron khainani sujuk wngkha. Ang bini bektigoto tei paribarik, pariparsik jottoni mongol Thakurni chorono prarthana khaijago. Joy Guru, chwng motamuti paithak digio thang tongkha. Tabuk chwng Joy Radhe Kirton khlaimani khlailainai. Chwngno tini Joy Radhe Kirton khlai khwnarinai chini borom gwnang Istopran Mwchang Ponchanon Debbarma, Baijalbari Upojojona Kendro 18, Ampura Satsongo Kendroni simi. Joy Guru. Joy Guru, dadu khorang da khna? Joy Guru. Joy Guru. Joy Radhe Radhe, Krishna Krishna, Govinda Govinda Bol Hare. Joy Radhe Radhe, Krishna Krishna, Govinda Govinda Bol Hare. Radhe Govinda Govinda, Govinda Govinda, Govinda Bole Soda Dako Re. Joy Radhe Radhe, Krishna Krishna, Govinda Govinda Bol Hare. Sarore mon kopot chature, borone bolo Hari Hari. Hari nam porom Brahma, jibero mul dhormo, dhormo kukormo sarore. Joy Radhe Radhe, Krishna Krishna, Govinda Govinda Bol Hare. Tharore mon bobero asa, ojapa name korore nisa. Radhe Govinda namti bodone loye, noyono nire soda basore. Joy Radhe Radhe, Krishna Krishna, Govinda Govinda Bol Hare. Radhe Govinda Govinda, Govinda Govinda, Govinda Bole Soda Dako Re. Joy Radhe Radhe, Krishna Krishna, Govinda Govinda Bol Hare. Sarore mon kopot chature, bodone bolo Hari Hari. Hari Bol, Hari Bol, Hari Bol, Hari Bol. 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 Hari Nam Porom Brahma, jibero mul dharma, odharma kukarma saro re. Joy Radhe Radhe, Krishna Krishna, Govinda Govinda bol Hari. Saro re mon bobero asa, ojapa name koro re nisa. Radha bol, Radha bol, Radha bol, Radha bol. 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 Radhe Govinda namti bodone loye, noyon nire soda baso re. Joy Radhe Radhe, Krishna Krishna, Govinda Govinda bol Hari. Radhe Govinda Govinda, Govinda Govinda, Govinda bole soda dako re. Joy Radhe Radhe, Krishna Krishna, Govinda Govinda bol Hari. Joy Radhe Radhe, Krishna Krishna, Govinda Govinda bol Hari. Joy Guru jotono. Kirton khaimani bagwi borok teibo thakurmoi wngwi jotono kaham kwrwngwi teibo thakur bai gwdalwi choli manthung, jibono unnoti teibo wngthung, obo ang thakurni chorono prarthana khaio. Joy Guru, tini chwng ekdom paithak digino phai sokphaikha. Tabuk khwnani satsongo chini Dholai district o wngnai. Aboni bagwi khwnani satsongo awaina bagwi ang chini borom gwnang Brojogopal dano kobokjao. Joy Guru Brojoda. Joy Guru, jotono no. Tinini satsongo belai kheno mwchang kha, tei khwnatotok wngkha, Thakur belai kheno hamjakna, Thakur kwthang tongo satsongo o, abo belai kheno kubui. Aboni bagwino rwchapmung, Thakurno lobwi kok samung jotono khwnatotok wngkha. Omo hai kheno khwna chini Dholai district ni satsongo wngnai, satsongo wngnai, o satsongo o ani khapangni takhuk Thakurno bokhorogo twi tongnairok jotono no kha bai kobokjao khwnani satsongo o joto manjagwi tei kaisa no kaisa link share khainai kwbang khai chini satsongo o manjaknani bagwi jotono ani kha bai kobokjao. Joy Guru, jotono no Joy Guru. Joy Guru, belai belai khe hambai chini Brojogopal dada no satsongo awaimani bagwi. Ao chwng jotono khwna teisa tinini haino o somoyono o joraono chwng Dholai jilani satsongo upobhog khailainai. Joy Guru, chwng ekdom paithak digo chwng phaisokphaikha. Chwngno tabuk Thakurni joy dhoni rinai tinini o kwthar satsongoni mwchang Aichuk Debbarma, Sewratoli Upojojona Kendro 10 nombor, Ampura Satsongo Kendroni simi. Joy Guru Aichuk. Joy Guru. Bande Purushottamam. Purushottamam. Bande Purushottamam. Bande Purushottamam. Bande Purushottamam. Bande Purushottamam. Param Prem Shri Shri Thakur Anukul Chandra Ji ki Jai. Param Prem Shri Shri Thakur Anukul Chandra Ji ki Jai. Param Prem Shri Shri Thakur Anukul Chandra Ji ki Jai. Param Radha Jagat Janani Shri Shri Boro Ma ki Jai. Param Radha Jagat Janani Shri Shri Boro Ma ki Jai. Param Radha Jagat Janani Shri Shri Boro Ma ki Jai. Param Pujyapad Shri Shri Borda ki Jai. Param Pujyapad Shri Shri Borda ki Jai. Param Pujyapad Shri Shri Borda ki Jai. Param Pujyapad Acharya Dev Shri Shri Dada ki Jai. Param Pujyapad Acharya Dev Shri Shri Dada ki Jai. Param Pujyapad Acharya Dev Shri Shri Dada ki Jai. Param Pujyapad Shri Shri Babai Dada ki Jai. Porom pujyapad Shri Shri Babai Dada ki. Jai. Porom pujyapad Shri Shri Babai Dada ki. Jai. Porom pujyapad Shri Shri Obin Dada ki. Jai. Porom pujyapad Shri Shri Obin Dada ki. Jai. Porom pujyapad Shri Shri Obin Dada ki. Jai. Satsangha ki. Jai. Satnam ki. Jai. Bande Purushottamam. Bande Purushottamam. Bande Arjapritim. Bande Arjapritim. Bande Matrivargan. Bande Matrivargan. Bande Ahankristi Daivatam. Bande Ahankristi Daivatam. Bande Purushottamam. Bande Purushottamam. Bande Purushottamam. Bande Purushottamam. Bande Purushottamam. Bande Purushottamam. Param Prem Shri Shri Thakur Anukul Chandra Ji ki. Jai. Jogal nai kwrwi khe ta. Joy Guru. Belai belai khe hambai chini mwchang aisukno. Bini mongol ang Thakurni chorono prarthana khaio. Tabuk chwng jotono palkhai Thakur khurumlanai, erpore chini tinini borom gwnang twiphang okra, tinini satsangoni paithak saklaimung saklainai, erpore chwng kaisa bai tei kaisa Joy Guru yaphalainai. Joy Guru. Joy Guru, tabuk tinini kwthar satsangoni twiphang okra, chini mwchang borom gwnang Sodairam Debbarmano tinini satsangoni paithak saklaimung saklai rinani bagwi ang koijao. Joy Guru dara. Joy Guru. Tinini satsango khubui asole kwthar kwthar no wngkha. Soyong Thakur tai Thakur poribar tinini satsango uposthit tongo hinoi obo proman wngkha. Rwchap musuk je alochona khlai laimani ebong tinini net service bo khubui kaham, jotono srai srai wngkha. Hinkhe tai khanani je Dhalai district ni satsango bo awaikha chini Borjoda, jotono khnabo bo kwbang khlaioi tini manjaknai rokno tai manjaya rokno bo jotono manjak rina bagwi khanani satsango no tinini sai taisa kwthar ni tai kwthar khaioi tisana bagwi jotoni thani koyoi. Hinkhe tai tinini satsango bo jara ongshogrohon khainai borok jotoni nok nukhungni kaham Thakurni thani prarthana khlaioi tinini satsango orono mwthak rijakha. Jotono Joy Guru. Joy Joy Guru. Joy Guru. Joy Guru. Joy Guru. Joy Guru. Joy Guru. Sonchalon khainai tei khapangni takhukrok jotono no Joy Guru. Jotono no Joy Guru. Joy Guru. Joy Guru. Joy Guru. Joy Guru, online manjak tongnai dada song bai song jotono no Joy Guru. Joy Guru bai, Joy Guru. Joy Guru. Dosarani Sanjitano Joy Guru. Joy Guru. Joy Guru Sanjita, khana phungo to satsongo gai to, sikla bodol ni. Aw, aw. Aw, sajak ya na, nukha. Kisa abono nukha, nukha. Nukha. Joy Guru, Sanjay. Joy Guru, bai. Joy Guru. Joy Guru, bai Saraswati, Joy Guru. Joy Guru, jotono no Joy Guru, dara song bai song. Joy Guru, Sera Otolani bai kumui no Joy Guru. Joy Guru. Dam ko sa ba ko. Joy Guru. Joy Guru. Joy Guru, Joy Guru. Joy Guru, Joy Guru. Ayang sarwa tongo chini borok ni kotom tongo kotom. Aro tongo bai nang tana Joy Guru. Chwng kotom tola kotom tola phanung de. Joy Guru. Joy Guru dada. Bai koto, Joy Guru. Joy Guru. Joy Guru. Bai. Bai Joy Guru, bai koto. Joy Guru, Ang bai no Joy Guru. Boko ning bai. Guru, Joy Guru. Ang kumuni Joy Guru. Joy Guru. Somida, Joy Guru, Somida, Joy Guru. Joy Guru. Ai, Joy Guru dada. Pragati bai, Malati bai koto, Joy Guru. Joy Guru, Joy Guru, Joy Guru. Joy Guru. Joy Guru, Dada Bikendra no. Joy Guru, Dadu. Joy Guru, Joy Guru, Joy Guru. Joy Guru. Joy Guru, Dasami. Naima, Joy Guru. Joy Guru. Joy Guru. Joy Guru. Joy Guru, Somida. Pragati, Joy Guru. Joy Guru. Joy Guru, Joy Guru, Pragati bai koto. Joy Guru. Oi, Dasami. Oi. Nwng conference sini nang tongkha. Borok dini bai koto Joy Guru man sini ka. Sini yo. Ma nwng se bisi bok no, nwng hai bok to kus guri blasa. Kisa nukjagra di hinde. Kisa nukjagra di ta. Nwng nono khai nanya nang bole. Nukjak de. Nwng kisa nukjak na ba, haino nukjak ano. Nukjak di mal jeng kumai tangke. Ha? Surjo dada. Surjo dada. Da Brojo Gopal Joy Guru. Joy Guru. Ai, Robi dang han bin bomo. Robi Chandra. Robi Chandra. Oh. Oi, dada nukjak di kisa, tang yang kumai tangka. Joy Guru. Robi Chandra dada, Joy Guru. Twi tong le. Joy Guru, Joy Guru. Boro? Joy Guru. Ha? Joy Guru, hai jeng kumai tangka. Oh, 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 Jharkhand o, Jharkhand. Rogo thanga. Tong bole, tong bole. Tongkho. Dada, Joy Guru. Joy Guru, bai Joy Guru. Rikha. Rohorka. Joy Guru, jotono Joy Guru. Joy Guru, Somuda. Joy Guru, dada, Joy Guru. Joy Guru, Somuda. Dada, Joy Guru. Joy Guru. Joy Guru, dada, Somu, Joy Guru. Sombuda hapmaliya da tini doi. Hapjak bole dara. Acha, acha, nini abo mung kwrwi, mung kwrwi ni kisa ang lang jago. Ayang sini Gobonda yang alada bumung gaba. Joy Guru. Kaham no. Ekdom kaham no. Bises khai alochona ekdom mane phatapati wngsukha. Nono tini phungo no agam song kori khable songbad. Au, au, au. Kotha to kotha. Agam no salai jaka. Ha? Au. Ang tini matri somilon tamo kha saima. Bui bai khai rong kha tini. A borok hamaya hinwi. Ang khe bo tangjan, ang khe bo tangjan doi hamaya wng tonglang ma bai je. Ang bo ha doi hamaya wngwi se hapka. Abo twi no kisa abo aphuru kisa nasing na nango. O je norok no nogo dana wngkha kisa nai rok kisa yang tongkha. Oh. Ama khe kiri thango taisa. Kobita phone khai rwkha. Kobita phone khai rwkha. Aro tana khaima samai khe. Habwi se maliya. Bising bising phone bo phaio. Habwi maliya no Gobind tamo nane phone khaijak hani hab maliya. Tamo wngkha YouTube o khwnai tongkha. Tamso gano o kok kok sai tongsa kwilo tabo. YouTube o amono nukjak tongkha na ta amsi Biren. Oro khe, oro khe nini bai hwno. O bai posa doro sa sina da hani ba o ani mo ba. A YouTube rogo khwnamani ang ba aro ni se oro kasai tongkha na paithang hwnwi tongma ba. Bo tamo aswk tini o kok kok sai tongkha sa. Ulo ang sao rikha bole, tila sidi khe. Ang abo bo khwnaliya, agini kok record simi khwnai hong tai YouTube o ba. Habo si maliya. Tono no Joy Guru, toni khado. Nini muya phaijak, tai sidi. Joy Guru. Muya abisa andro tin tat khe sajak, ta khoro maisa nangliya ang. Sai manjak, sai manjak. Apora hasung borok hai muya sanai wngkha se. Tikla sokja tini muya tini luk. Hasung no bini no mayung kwthwng si tongo. Thaibung bwswk muya mui kwlai ble. Muya mui kwlai. Dala song. Muya tongo, thaibung bwswk saki chai mano. Thaibung bwswk muya, twi bo rwjak budok, tei mai cha phaibai di. Abo tei mai chai tei. Bini bini mai cha mani. Bata bo tongo, khundru bo, khundru twi bo tongo. Are bap. Bini nogo tini mai cha mani. Ani mui tini. Mui motom mani. Nangkai, nangkai sabai de, online twi pathok horano. Da Soilen khwna phaina de na. Ha? Da Soilen buphuru mai khwna phaina de. Abono khwna to abo phaina de mung tongkha mo. Phaina da? Phaidi. Dara no phone khai. Nung to aro phone. Ano. Da ka to. Toni kha Joy Guru. Hwnkhe muya ma tuk sinai bini abo. Jotono no ongkhorkha. Rustom Debbarma swbang kha, Joy. O to, da Sanjay. Muya, da Sanjay. Joy Guru, da Sanjay, kaisa kok khna. Ai, abo bai rok no kisa habo bai tenta khai de. Tini, tini, o sotsongo phaiya da, o di. Nai rikha, tini nai rikha. Ei, Biswajit sabo. Ei, Shambhuda. Ei, Biswajit sabo. Tini, tini habu ya manu ya bono. Mane, uchi, omino, abo chini kono poristiti bisingno. Ripon Das ni khoroksa habya da. Abo tini habu ya mankha dada. Abo Bangkai titi khlai tongni sao borok. Ada, ada sumba ono kisa kisa ridi do. Kobita kaisa tongmo. Ni Ripon Das. Ripon Das. Abo chini borok se. Kuno somoi Dilip Das ni habo, kuno somoi Ripon Das ni habo. Borok kwnwi mobile bai jeba kaisa khata. Hingke abo borok bumung change khlai mam. Abo bongni sim atwi khe. Abo ya tara khna de. Chwrai si bwsajwla online class khai tongkha, hingke tuition ni khaikhe borok buphani mobile bai habo. Hingke bwswlani mobile bai habo. Thik ase, thik ase. Chini thik ase, abo dara songbo thangwi aro chwngbo sochung rikha bole. Ei Biswajit, ei Biswajit sabo boroni abo? Ha? A Biswajit sabo? Ha? Biswajit.